Davies, o flic tu ôl i'w ysgwydd, oedd e ddim yn edrych oedd neb yna i gei Conna. Hughes yn casglu i Gaernarfon. Hughes, o Darren Thomas tu fas o fe. Darren Thomas ddim yn cam sefyll yn y cwrt. Darren Thomas i'r gornel uchel, roi'r cofis ar y blaen. Caernarfon ar y blaen yn erbyn y deilied, a gol wych gan y cofi Messi i roi nhw ar y blaen. Bron i hanner awr wedi mynd, a yn erbyn llif o chwarae'n llwyr. Caernarfon 1, Cei Conna dim. Bydd ymlaen tuag at Kai Jones. Mo. Kai Jones, gallu casglu yn agos i'r gornel. Ble mae'r cymorth, Noah Edwards sy'n rhoi yn y groesiad. O, mae'n cwmpo i Darren Thomas. Yw Darren Thomas yn gallu ymestyn mantes Caernarfon. Wel, o da fe amser, nath e dwyllo yr amddiffynwyr. Wneud popeth oedd angen yn fe. O methu taro'r nod. Chris Owens yn bod yn casglu popeth yn y safle yna. Lawr y chwith. Mullen. Mullen yn twyllo i ddyn, ond mae Cartwright yn ei ddilyn e'n diwedd. Mullen. Mae'r peniad yn do fewn. Heibio'r postyn. Am gyfle i Cei Conna. Horan. O'i ben yn ei ddwylo. Ail funud. Yr ail hanner, Chris Owens yn cymryd y gigonel yn fyr. A Chris Melin yn dod mas i roi pwysau ar Mullen. A'r Chris Coch yn syth. Harrington yn mynd o bell i'r gornel uchel oedd e'n mynd. Orzinski yn ymestyn amdani. Ond oedd hwnna yn boenus heibio cornel y trawst ar postyn. Harrington. A'n gol bydde hwnna wedi bod. O Horan di aros yn y cwrt. Yn y diwedd, Harrison. Oddi ar y llinell. Harrison, gorau ni wedi gweld ganddo fe, mae wedi cael hanner cyntaf tawel ac ar ddechrau yr ail hanner. Disney wedi codi ddi fewn. A mae Cei Conna wedi rhoi'r bel yn y rhwyd. Disney sy'n hawlio hi. Mae falle bod wedi dod oddi ar un o'r Chris Melin yn gwiro i fewn, ond John Disney sy'n dathlu. Llai na 5 munud wedi mynd yn yr ail hanner. A mae Cei Conna wedi taro nôl, wedi union i'r sgôr. Hughes. O Gossett. Yn dawnsio heibio yn yr gollwng ergyd. Yn taro'r traws. Mae'n bwnsio lawr. Wel, mae'n apelio cryf gan Gossett. Bod e'n bwnsio ochr arall y llinell. O na, medde'r Llymanwr. Na, medde'r Dyfarnwr. Am ergyd gan Gossett. Ond dim gôl. Mullen, mae yna le iddo fe. Mullen, Aaron Williams tu fas o fe. Jordan Davies. Yn gweld rhediad Aaron Williams. Aaron Williams yn cael croesiad i fewn. Mullen yn casglu. Mullen i'r gornel ucha. Oedd yna'n boenus. Oedd yna'n edrych yn fawr y mewn. Unwaith eto. Orzinski. Ddim yn ei gofod wneud llawer. Ar ergyd gan Mullen. Yn dda. Dim digon da. Winning a game of football is a byproduct of doing many, many things well. And we're not doing them. We're miles off. Yes, I'm playing strikers in midfield. I'm putting defenders into midfield to try and shore things over and trying to get through. Because, like I say, it is now 5. I've got 5 midfielders not available. So it makes it tough, but no excuses. And, you know, well done to Caernarfon. They defended some great areas at the end of the game when their backs were to the wall. And we lacked the quality and we lacked the aggression. And the aggression being the key. Go in there, you know. Listen, I've got 8 teeth missing, and that's because I went and attacked things. And George Horan's got 100 stitches because he goes and attacks things. People aren't going into the areas and being aggressive. And you know, and tonight, I'm disappointed again. Da'n hapus iawn. Da ni'n gwybod beth chi'n mynd i gael yn Conisgi. Dwi'n ni'n paint wyth yma'n bel, dim yn ei fewn i bocs heddiw. Ond na, bob hodit i hogen ni, mae'n bod yn outstanding y ffordd mynd i sefyll fyny iddo fo. A nefod yn ollol as efo chances da ni wedi greu, dwi'n meddwl bod Darren bach yn diwedd yn cicio un o fewn o fanna, mae'n gwybod sa di sgorio gallu sgorio yn arall. So na, hapus efo pwynt, ond sa di gallu bod yn 3 os yn ollol honest.